kamu raja Amang Boru nami sadaro hamuna nang diperjungjung muna song-songoni di pabena muna di soba muna tuhami raja hula-hula muna sarukna itukyo di pasar tamudo Amang Boru soba mu tuhami margongan ringgit si Joshua uhud muse ay si Titi Amang Boru tanyang nabi tomat tarebata di pudian ni Aryo masih gagad na uli manihamu na Amang Boru tu pohon yang matarebata nubi siya mabuse sa pohon ng una yang kaulawat na kadik kinaman ito Amang Boru hatani si tua-tua na magdokon asa arirang na marhalto yagadang matong dibonan ni Robian Hora sumahami raja ni gula-gula sa luhut na majano tanyang namin to materebata igada na malihamu na Amang Boru nami na mangaleo so lima dihamu na Amang Boru nami Amang Boru masakan yun kami Amang Boru sudihami sabi-sabihan na sudihami koholon nami alayak Amang Boru molopi ang non tunang Boru nami non tu Amang Boru nami on sopsoni tu bere no Boru nami pasal tani porpoli nang sudima mo Amang Boru sa hagade Lauli na din na Boru Opukesia do tehe Ido, pula oh dia sila pa Kesia lasroham na Boru lasrohana sai merule-ule tabba-tabba lasroham Amerikani terlumuri mamar katabba siya pimuna na parjulo sigulang ului nung ngabe sopa tu hami margata alailah pilih Amang Boru pikir hami do pilih murah tu hami tulang murah margata kaina pilihan dua-dua nama tokon mana martunga tumu elek martumu sopa margula poda berjulut tu elakmu amang harapan nama ngalak sis iwa hatakon helang lain dua hamuna sopa ni manu tunggu ni Boru juga kamu tujuannya lo masih amina pesan saya hula-hula berkata tuang di bangun di berkata apa hula-hula tulangmu berkata apa misalnya pesan gue alani tanyang nami to materebata udur no hami hula-hula diso udur no hami hula-hula na Boru udur no hami tulang di baka diso lo akau pun sudah matangnya to materebata tujuannya lo asa sigat dua na dua, dasar ada gabi dua, na dua gabi 102. Tujuan nerot tu kuat rebata. Alani, las nerohanami batu nami do sonari di bahasa tikyo. Iko polo nami mahamuna, dalam memeam nami. Alani, tujuan majolo pengantin rak dohon lain nami na Boru nami isa pirang na ho ito. Bye.
nami pengantin terlumuri besar tiga siang kami hula-hula muna tulang do epung doa hula-hula na puso ng mga hamaran. Lima naluwi terbaik kami dalam nami magkamilang tumat talibatan mamongol doon marabete haguna at kaamang ulan namin mo itumpe nasusuliyo yan ng boro mekil do kami pa sa hapon hatang sigatulo na matokon asa sibilin sopa walang pangalahin mula sumulite pohon kami doon nene namin tuhamuna nagboro namin at walang boro namin tuhat pa na mga doon paso-paso siguro ma Bawa dito mo siya, lunga di wahali hamu, kami raja nami, marhite meme, parbuhe di pasu-pasu, ima bohal na sida, bandalani rumah tangga na pinuka di bagas sa daryon, asa mamasu-masu matuhat tanang disi, boy pakyaw na sida managbay na suruhana, bandalani akadyarin ni uluna, atau raja nami, si tipi, kano di sabalo para sarang nilang liyak, horas may nakumajalo, saya marganda pasu-pasu mati raja ulang-ulang namin na mga liyak. Matutuwa ng boro. Nung askope, upasat kami, tayang namin tomatareberan, mahigit meme dohot pohon namin, tu bere dohot at raja ng boro namin, iba sa tikyong. Asa bubuhay na raja namin, at istuto ng manuman, asa pinaway tiyo bineto pang mata. Badamang ma si tiyo-tiyo, uduti ma tumasahatan.